Bon, tudoù, setu echu ganin kontañ istor Jacques Carter, met bremañ 'vo lâret a-raok echuiñ da vat e penn an en ul liorzh e penn an enezenn, 'vo kontet deoc'h un tamm met pas dre ar vunut dre vras, istor Bro-C'hall nevez. Je vais vous raconter un petit peu l'histoire de la Nouvelle-France. Neuze, goude beajoù Jakez Carter e oa bet diaesterioù spontus e Bro-C'hall e oa brezelioù ar relijion hag a oa freuz ha reuz er vro. Neuze ar rouaned o doa traoù all d'ober, n'o doa ket divizet penaos aozañ beajoù nevez war-zu Bro-Kanada. Hag adkregiñ a raio an trevanadennoù e 1608 gant Samuel de Champlain. Hag ar palioù a oa sevel trevandennoù, ober kenwerzh, dijoleiñ muioc'h ar vro. Enfin, ar palioù a oa dija reoù er c'hantved tremenet, e c'hwezekvet kantved. Ha neuze, Bro-C'hall nevez a yae eus Bro-Kebek betek an Akadi. Hag e oa trevandennoù, met... Akadi Ya. Petra eo l'Acadie? Ur vro a zo e-kichen ar Louisiane. Ya, setu. Hag douarioù perennet gant roue Bro-C'hall a oa un tammig eus, eus Bro-Kebek da, da Louisiane a-benn ar fin. Hag ar peizanted oa deuet deus Bro-C'hall evit difraostañ douaroù an Bro-C'hall nevez a-benn ar fin. Hag met bon, oa ket bet graet berzh kement-se memes tra. Penaos diaester diaesterioù oa bet gant an Indianed hag a-benn ar fin ne oa ket kement a Frañsijen o tivroañ betek Bro-Kanada. E trevandennoù Bro-C'hall nevez e oa 10 60 10 60 den o anneziad a-benn ar fin ha padal e trevandennoù Bro-Saoz e oa 1,5 milion a dud ha e Bro-Saoz e oa ur bern tud o doa divroet evit meur a abegoù evit sevel ur relijion nevez, evit kaout douarioù, kalz nebeutoc'h e Bro-C'hall. Ha neuze bon, n'oa ket bet graet kement-se. Hag ur brezel a oa bet etre Bro-Saoz ha Bro-C'hall, la guerre, brezel ar Kant Vloaz, la guerre de Sept Ans. Hag aet ar maout gant bet-trec'h ar Saozon war ar Frañsijen. Ha neuze, penaos ar Bro-C'hall 'neus roet trevandennoù e Bro-Amerika hanternoz da Vro-Saoz. Hag neuze ne oa ket n'eus ket padet ken pell-se penaos 'ta trevandennoù Bro-C'hall e Amerika an hanternoz a-benn ar fin. Met koulskoude penaos 'ta levezon Bro-C'hall a zo chomet bras e Bro-Kebek a-benn ar fin. Ur vro, ur vro, ur sevenadur dezhi e-unan, un vro dibar ha neuze 'blam da se eo pouezus memes tra e vije bet penaos 'ta dijoloet Bro-Kanada gant Jakez Karter hag ar Frañsijen. Penaos 'ta roudoù zo chomet deus ar Frañsijen dre, dre Bro-Kebek a-benn ar fin. Bon, setu, nebeut gerioù e galleg, setu.